Añára decór uggwá mori háfez sáb, aijja 7 bosór 8 bosór ór gái, 7 bosór farai giyé, 8 bosór ór gái. Tóile hé thaimor mazé háfez sáb ye hoódde mahálar dase kina hó murubbi ókkolore kol mariyaré hoódde Bormár mazé manúic íba. Tuáñra farar mazé aññí dase kina hó hefzahánat accílam de. Híba ye hoódde ki buli hoilé, tuáñra hefzahánat accílam de tuáñra farar. Tóile añáttu 7 bosóror dase kina hó, 7 macór fúnjottu dase baitan tongar ói giyé goi. Toi añár tura mura kessú di fara no só na, ar fursat di faillé di faillá, tura mura kessú di faillé di faillá, to aññí muckilot así. Eén hoi ekkán híba sual gorí aiccí. Tóile hín ki mahalla loiyaré dase ehón mahalla wala tu diya baijjé buli hoór. Toi kintu mosjidor bajet kessú amanotor sisol thiañ foicá kessú dase, kessú kessú manúic dase joma asé. Tóile héntu bútottun, mosjidor bajetor bútottun manúic íbare dase kina hó, e háfez sáb íbare diya, di faribó né no faribó, mosola yián hondilla. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان، tamam muazzaz membaran wa samiin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yiántun añár uggwá aziz báiye ekkán mosola zanibálla sár. Tair masalar kúlasa óiye de, Bormár mazé uggwá muhútun sáfe hefzahánar mazé háfez sáb raikké. Toi háfez sáb íba 6-7 bosór foijjonto muhútun sáfe tonhá no de. Tóile báiyor sual hísafe buzá zadde íba hefzahánar mazé fuain ó foraiyé, er mosjidor mazé imamoti timamoti ó goittó. Ene tene faijja maincóre forai, faijja maincór fuaindóre forai de etebare. Toi zibáye íbare raikké, íbaye zette tonhá no der. Toi faijja maincóre hoódde ki tuáñra, aññí 8 bosór foijjonto tuáñrar mosjidor mazé, tuáñrar hefzahánar mazé aññí fuain foraiyí, añáre 7 bosór thiañ no de. Toi tuáñra meherbani gorí añáre kissú kissú thiañ di faro no só na. Toi bái buzíballa sádde kissú mosjidor mazé, mosjidor fondor mazé kissú thiañ asé. Toi mosjidor fondottún asé de intin, ei manúic íba mudarres íbare, ustad íbare, háfez sáb íbare thiañ diya zaibo né córan. Emon añár montún, añár bái sualor juab loi házir, فأقول وبالله التوفيق. Añár báiyor sualor juab. E mosola yiánor mazé, awwalan, madrasar muhútun sáb, mudir sáb, íbaye hefzahánar mudarres raikké, madrasar ustad ókkol raikké. Tóile ehón zibár loiyóre sutti óiye, ettefak óiye, sulhe óiye, íbar loiyóre taalluk. Faijja maincór loiyóre madrasar mudarres loi, hefzahánar háfez sáb loiyóre honó taalluk nái. Zodi 6-7 bosór foijjonto zodi tonhá no de óile, madrasar muhútumottún ustad ókkol zetará tonhá no de, fonná forai baade zendilla ettefak accíl, ettefakore ki no gore, fura no gore, toi ei muhútun sáfottún kiyamotor din diza foribó. Faijja maincór uore honó zimmadari nái. Kiyá? Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formar, "المسلمون على شروطهم." Zendilla ettefak óiye, sulhe óiye, sulhe yián córiyotor mazé mocru. Ettefak, dui báiyor dormiyanor mazé akd gorón, ettefak gorón, yáni nalemu hodir añárar Rohingya, Borma hotár mazé nalemu óizon goi, sulhe óizon goi, yián córiyotor mazé mocru. Kintu zar loi ettefak óiye, endilla fura gora foribó. Kéyal goijjó né? Rosulullah sallallahu alaihi wasallam sóhi hádis córifor mazé hoódde, aññí tin kisíma maincólla buli kiyamotor din aññí hósom boniyum. Subhanallah. Allah hoódde nize baze hádis kudusi. Ek kisím óilde ki, añár loiyóre honó bandaye wada goijjé, fura no goré. Zendilla niki nozor goijjé, manos goijjé, في طاعة الله, Allar etaator mazé, yáni Allar bálai hamor mazé, honikkiya manoc goijjé. Íba manoc yían fura no goré. Kiyólla manoc fura gorón wajib no né? Hóde añí íballa kosom goijjum. Tui añálla wada goríba, tui fura kiyá no goillí? Allah subhanahu wa taala Kuran Córif mazé formar, يوفون بالنذر ويخافون يوما كان شره مستطيرا ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا. Bála maincór sifot óilde ki, wada gorí baade, nozor gorí baade, manoc gorí baade fura goré. Te ehón añára manoc gorí, Allar loi wada gorí baade fura no goillé, Allah hoódde ki añí íballa kosom boniyum kiyamotor din. Ar kisím manúic, insánor ze ekkán hurriya asé, yíanore besa kina gorón. Ziínore añárar decór mazé ehón ki gorér, koum biyari gorér, tujjarul bacor. Buijjó né hotá? Tujjarul bacor, yáni manúic ókkolor besa kina gorér, dalal ókkole. Ettú oçé loi oçé besar, ettú oçé loi besar, insánore besa kina gorón. Honikkiya goijjé de óile kiyamotor din Allah hoódde añí manúic íballa kosom boniyum. Subhanallah. Muddai boniyum hoódde. Ar kisím óilde ki, uggúa maincóre ham goríbolla bóliyoré mozdur hísafe, amel hísafe ainné. Ham íba fura di félaiyé, íbare, íbar mozduri no de. Íbar mozduri zodi no de, tóile Allah hoódde kiyamotor din añí íballa ki boniyum, kosom boniyum. Ham gorár baade íbar hók di no féle de íbare. Kiyal goijjó né báiyain ókkol? Hótornak mosala, sóiyi hádis. Añí añára Rohingya bácar mazé hoiyí diri. Etolla bóli óre modrasar muhtomim sáb bout boro zimmadari. Ustad ókkol raikkó, háfez sáb ókkol raikkó, ítara tuñí 6 bosór foijjonto tonhá no do. Ar no faile tuñí ítarare bida gorí do, juab di félo. Tuáñr to cókti no táile tonhá di no faille, tuñí ítarar áte ham loaiyó. Hefzohánar mazé fuain fonná foraiyé mudarrese, ustade modrasar mazé fonná foraiyé, tuñí zodi tonhá di no faille ítarare bida gorí do. To tuáñr mosuliyar mazé, tuáñr zimmadarir mazé kiyólla raikkó tuñí? Allah taala Kuran Córif mazé formadde ki, يا أيها الذين آمنوا لا تخونوا الله والرسول وتخونوا أماناتكم. Amanator héyanot gorón. إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها. Ó báiyain ókkol, onora hukukul ebad loiyóre no kélaiyó. Eddin hámaha mora foribó. Iín koborot gile hámaha di za foribó tuáñrattún. Zar hók nuksan goró tar. Mutamuti onottún, onor sualor mazé duiyán juz. Ekkán juz óilde ki, muhtomim sábe hefzohánar mudarres raikké. 6 bosór tonhá no de. Ehón háfez sábe añárattún, faijja maincóttun yían mutalaba gorér. Íbar mutalaba yían ki sóiyi óibo náki no óibo? Náki muhtomim sábottú mutalaba gora foribó? Añára faijja loiyóre mudarres íbar loi ki taalluk? Háfez sáb íbar loi ki taalluk? Onor sual. Naam. Córan faijja maincór loi háfez sáb íbar loi honó taalluk nái. Ze muhtomim sáb íbare raikké, e muhtomim sáb loiyóre háfez sáb loiyóre taalluk. Faijja maincóttun íbare tonhá diya no foribó. Dusára lombor juab. Dusára lombor sual, onor sualor mazé. Mosjidor mazé kissú fonor thiañ asé. E thiañ uni íbare ki diya zaibo ki no zaibo? Toi ede kissú tafasil asé. Mosjidor fonor mazé zibá thiañ asé, ibá ki ustad ókkolore, hafezhánar hafez ókkolore tonhá dibálla buliyóre, onora tulatuli goríyore, in okfor zobinor thiañ asé ba ukkar thiañ asé, náki mosjidor eslahalla buliyóre, bálailla buliyóre thiañ foicá fon ibá asé. Mosjid hondáttun it báñgi giyé goi, hondáttun sani giyé goi, hondáttun gíra giyé goi, inolla onora tulatuli goijjó de, náki mudarresor tonhálla tulatuli goijjó? Al-amr wadeh, bilet dikká for. Añárar decor mazé ziín mosjidor mazé fon asé, iín imamor, muazzinor ar mudarresor ókkol tonhár thiañ no. Ibá tulatuli goijjé de mosjidor bálailla buliyóre, bála zagar mazé estemal goríbolla. Há, albatta onora zodi imamor thiañ, muazzinor thiañ, endilla de asé, hafez sábor thiañ, lla buli zodi onora thiañ tulatuli goijjó, thiañ ibá bajet asé ere, onorar hañsé, e mosjid komitir ere. Endilla zodi ódde óile, e surotor mazé honó haraj nái, ibáre tonhá donor mazé. Zodi thiañ tulatuli gorí ore ze fonor thiañ zibá zoma asé, íba zodi mosjidor eslahalla buli ore bálailla zodi tulatuli goijjé de óile, mudarasalla, hefzhánar háfez sábolla thiañ don kotán najaiz. Honodin najaiz no óibo. Ek zaga cis gorí, ar zaga maze gele hossa goriba tuáñra. Awalan mosjid komitir thiañ diya udda no fore. Añí ekkán mocuwara di onáráre. Moloi sáb zette besahara óiye buli hoór, íbattú thiañ foicá nái. Íba hát háli mikká zette ógiyé goi. Onára faijja manúic, onára fuain suain foráiye bout din foijjonto. Mahabub háfez sáb. Te tuáñrar beca beci hédmot ókkol no goré ni báiye? Onorár torfottún kissú tulatuli goríyore íbare kissú modot goró goi. Ehsanon, estehsanon. Estehsanon kissú íbare modot goró. Mosjidor fonottú ín cúbattú háli nái. Donnan jaiz no óibo. Wa amma faijjar uore hono zimmadari hísafe no. Estehsan hísafe ekkán, moruwot hísafe kissú dile hono hároj nái, kintu wajib hísafe diya no foribo. Kintu mudir ziba asé, madrasar mudir, muhtom, íbattún wajib hísafe háfez sábor hók zetedin no de, ín di za foribo. Ze hono dhikka gorí ore. Acá gorí eddur foijjonto onor sualor juwab óiye. Hada wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.